Sumango ti reklamo ti 43 itaw en naahag racer ken residente iti barangay Palaw Bangged Abra kalpasan ti maipagarop apan nagpaputok na ti paltog agarop alas 11 idi rabii. Iti investigasyon madama nga gininom ti sospek ken ti 48 taw en na construction worker akayong na iti asidag ti obong ti sospek idi ti maod ti saan daan nagkinawatan. Di kan adda may isang altercation no adda handa pinagkinawatan, nagpinapilit da nga ibagbagari iti kano suspect tayo nga adda kano mang banbanta ti biyag na. Wherein di ti mat Eden ket timbaga nang awan ti kos uswan na ti kasta. Panunot mo lang dita kasta ti bagbagana. Idi makita da asaan nga kinawatan dagiti dua, inawis ti Mrs. ken anak ti construction worker nga agawid dan iti balay da. Habang magmagnada nga paawid, dito'y suspect tayo pan na inalaji paltog na yun ti balay na sana pinakamatan ti putok tagiti agaama. Gasang-gasat ma'am kat kwa, naswerte data bigi putok katahan nga timama kanya da. Dagos met ang nagresponde ti pulisya, apaman ang naawat dati report. Idi nakadanon dan iti lugar, na itudo ti sospek a responsable ti pasamak. Narekobre ti dua abasyo ti bala ti caliber 45 iti crime scene, ken nasarakan ti nausar a paltog, iti karuruotan nga sideg iti ubong. Nagkedkeden ang nagpa-interview ti sospek as sumango ti reklamo nga attempted murder ken panaglabsing ti Republic Act 10591 wenno Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Kabayatan na saanen ang mapasamak ti panggep ti menor de edad nga ituloy ti panagbasa na kalpasan a pimusayen gapo ti panakaydong party nagluganan da a motorsiklo iti may sa pick-up ito Buglipkan Bangged Abra pasado alas 12 ti parbangon iti February 14. Istorya ti pamilya ti biktima asaanen ang nagpa-interview iti kamera, mapapati ang nagpesto ti biktima iti sango ken ti backride na tinangigem ti manibela ken nagdrive. Iti investigasyon ti pulisya ti pimusay a biktima ti nagmaneho ti motorsiklo ken backride na ti pada na menor de edad nagturong tilipkan idinto agturong met iti Bangged proper ti pick up idinta mapasamak iti insidente. Di initial nga ko tayo ma'am, investigation tayo, imagaw dito yung motor, iti linya ti Conquest, una dito Toyota Hilux. So regiti ng rason nga dinumpar, bumper to bumper na nga nagdinumpar. Mapapati anapaspas ti taray ti motorsiklo. Agpadaas saan na naka-helmet dagiti nagkalubon. Naitaray dagiti dua iti ospital ken nagpadada ang nagsagaba ti severe head injury. Alas 6 iti agsapa ti February 14 nedeklara a pimusayen ti nagmaneho ti motorsiklo. Idinto nakawarmeten iti ospital ti Lubon na. Saan met anaan-ano ti driver ti pick-up. Addan inisyal ang nagsaritaan ti driver ti pick-up ken ti pamilya ti biktima. Agtultuloy met ti palagip ti pulisya kadagiti naganak a pawilan dagiti menor de edad nga nakda nagmaneho tapnon maiyadayo iti aksidente. Jessica Boreta, Balitang Solid North.